тасқа тілініп, ақ табан болып шобыр. Біз Арсамба колледжінің эмоциялық тоғызқа бұрғы ұрпасының студенттері қазақ елімен және де бүкіл әлемен біз біргеміз. Және де осында кезде бізге аянбай білім беріп жатқан мұғалімдерімізге алғысымыз шексіз. Қазағым жұдырық болып, жұдырық болып жұмылып. Жағдай төмен, қара халыққа қандай жағдай болмасын, көмек қолын созып жүрген еріктілер мен кәсіпкерлерге алғысымыз шексіз. Біз біргеміз, үйде болыңыз. Адамдардың өмірін күн демей, түн демей қорғап жүрген әскери адамдарымызға алғысымыз шексіз. Біз біргеміз. Осындай қиын қыстау сәтте елімізге күн туғанда ел үшін жан пида етіп жүрген Қасым Жомарт Тоқаев ұлына үлкен алғысымды айтамын. Амандығымызды, саулығымызды ойлап жүрген фельдшерлерге алғысымызды білдіреміз. Біз Арыстанбаб студенттері біргеміз. Біз біргеміз, біз үйдеміз, сіздер де үйде болыңыздар. Біз үйдетті сүйеміз.